Stacey. A fi'n Tegan. A dyma ni ar ein ffordd lan i'r Eisteddfod Genedlaethol yn Pwllheli. A dyma ein tro gyntaf I ni fynd lan I Gogledd Cymru. Fel merched o dde, Caerdydd a Rhondda, mae'n taith eitha hir I ni. Eithyn ni drwy De Cymru o Gaerdydd I Shrewsbury, a fe jyst I cymryd ni jyst o dan 2 awr. A nawr ni ar ein ail trin sy'n cymryd jyst o dan 4 awr. Haia, dyma ni wedi cyrraedd Pwllheli a dyma ein cartref am yr wythnos. Gedrwch ymlaen o dod nôl atoch chi ar y maes.